Ngwi pyaw kabu gara hkam kaja chyeju hpring tsup ai shani nhtoi rai u ga law. Dai hpawt gaw, Yawhan daw kaba 3 kaji 14, 15 hta rawng ai mungga hte wenyi n-gun atsam jawm la na matu, mungga ga baw hpe bai hkrung na, ngu na nngai. Npawt chyum ga hpe hti na re. Yawhan daw kaba 3 kaji 14 kaw na 15. Mawshe gaw nam mali e lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na ra ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe aten shagu ga shaga nga ai re. Ya sha anhte hti sai ndai chyum mungga mung, anhte hkum ngau shagu hpe ga shaga taw nga na sai. Bu Hkawm daw kaba 21 kaji 4 kaw na 9 hta, Israela amyu masha ni, Israela kashu kasha ni gaw, Hora bum na htawt nna, Edom mung hpe hkawm kawai wa na matu, nawng hkyeng lam hku hkawm wa ma ai shaloi, hkrun lam nau yak ai majaw, Karai Kasang hpe Israela amyu masha ni aput angun mara shagun nga yang, masha law law wa lapu kawa ai hte si mat ma ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw lapu kawa sat hkrum na kaw na lawt lu na ga matsun jaw sai. Dai gaw, wan lapu galaw nna dawng hkawn shadaw hte sharawt tawn u. Lapu kawa hkrum ai wa kadai mung, dai hpe mada yu jang, asak hkrung na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Kaja ja nan lapu kawa hkrum ai kadai mung, magri lapu dai hpe mada yu jang, asak hkrung lu nga ai. Dai shaloi na mabyin hpe sawk hkaja yu ai shaloi, ndai hku nna mu lu nga ai. Nambat langai, Mawshe sharawt da ai magri lapu hpe n yu ai wa, lapu achye ningma kaji tim si ra ai. Yu ai wa gaw, lapu achye ningma sawng tim bai hkrung wa lu ai. Nambat lahkawng, Mawshe sharawt da ai magri lapu hpe n yu ai wa gaw, lapu achye ningma langai sha tim si ra ai. Yu ai wa gaw, lapu achye hkang gade law ai rai tim, bai hkrung wa lu ai. Nambat masum, Mawshe sharawt da ai magri lapu hpe n yu ai wa gaw, gara yang e mi lapu achye tim si ra ai. Yu ai wa gaw, kanang kaw achye hkrum ai rai tim, bai hkrung wa lu ai. Nambat mali, Mawshe sharawt da ai magri lapu hpe n yu ai wa gaw, masha kaja rai timung, n kaja ai masha mung si ra ai. Yu ai masha gaw, masha kaja mung, n kaja ai masha rai timung, bai hkrung wa lu ai. Dai hte maren, anhte jawm madat na la lu sai Yawhan daw kaba 3 kaji 14, 15, Mawshe gaw nam mali e lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na ra ai, nga ai. Ndai shara hta Masha Kasha ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe ngu ai rai nna, lachyum gaw, nambat langai, Yesu Hkristu hpe kamsham ai masha gaw, yubak mara gade sawng tim, htani htana asak hkam la lu ai. Nambat lahkawng, Yesu Hkristu hpe kamsham ai masha gaw, yubak mara gade law tim, htani htana asak hkam la lu ai. Nambat masum, Yesu Hkristu hpe kamsham ai masha gaw, gara baw yubak mara lu ai rai tim, htani htana asak hkam la lu ai. Nambat mali, Yesu Hkristu hpe kamsham ai masha rai jang gaw, masha kaja mung, n kaja ai masha rai timung, htani htana asak hkam la lu ai, hkye hkrang la hkrum ai, yubak a ari ngarai kaw na lawt lu ai, ngu ai, Karai Kasang a sakse ga rai nga ai. Karai Kasang a mungga ga sadi Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hte htani htana asak hkam la lu na lam, yubak ari ngarai kaw na hkye hkrang shalawt la hkrum ai ngu ai, Karai Kasang lajang da ai lam hpe myit mu myit hkut hkap la kamsham nna, myit dik kabu gara nga ga law, ngu nna, bai hkrung na, ngu ai, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Aten jaw madat na la ai ni yawng a ntsa, ngwipyaw kabu gara chyeju hpring tsup nga malit ga law. Nang ngai a matu wudang ntsa hta sai salat hkaw let, Madu Yesu. hkungga tai yang, hkungga kaga n ra sai, Madu Yesu tai ngut sai, magam bungli ngu sai, wudang ntsa hta nang ngu sai. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si du hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit tsang ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni lawt lu na, amu ngu sai, kam nga ga. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si du hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit tsang ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai